Mwiriwe abajene muri mu gihugu cyo muri Hollande, mwiriwe abajene muri mu gihugu cyo mu Burundi. Mu mazina nitwa Jean Seguin Karorero, nkaba n'inyambukira y'i Burundi mu gihugu cyo muri Hollande. Twongeye turabahaye kaze muri iki kiganiro twisi turi kumwe, twese turashoboye. Ego, turashoboye kwigishanya Ikirundi. Uno munsi turi bwige ijambo DJ. DJ ni ijambo riri mu Cyongereza, rikaba rivuga disc jockey. Umudisc jockey ajejwe gusa gutanga cyangwa kuvuza indirimbo mu kabare. Rero abajene mwese mufise imbano ya bu DJ, murahawe kaze hano iwacu kugira umwe wese afise imbano tuze tuyikorere ko twese. Aya ma instruments mubona ngaha, ku Murundi wese ari muri Hollande ni gratuit kuyavuza. Iri ni ragi je navyigiye ku mafaranga. Wewe nkeneye yuko wa mujene uza kubyigira gratuitement ngaha mu biro by'iwacu mu gihugu cyo muri Hollande. Alors la jeunesse, tungiye turabahaye kaze. Mu mazina nkaba nitwa Jean Seguin Karorero. Fyonda subscribe kuri TV Seguin kugira muze murakurikirana ibiganiro byacu. Kurikirana video ikurikira.